ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻoku fakaongo mai kiate kimautolu ʻi he Tohi Tapu. ʻOku mau kole ke ke fakamolemole ʻa e ʻAfiona kae lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fakamolū homau loto, ke lava ʻe he Tohi Tapu ʻo fakahinohino kimautolu ki he meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻi he anga fai hoʻo lotu, kae fakahōifua kiate koe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa moʻo Maʻafu-Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu, ʻa e hala kuo tofa ʻe he ʻEiki ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti, ke fakahinohino ai e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei heʻene folofola. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, ʻe houʻeiki mo e kāinga, pea mo e loto māfana. ʻEtau polokalama ko eni, ʻoku lele fakataha foki ʻetau polokalama ko eni pea mo ʻetau Haafe Houa, fakamafola atu pē he letiō ko eni ʻi he ngaahi ʻaho Tokonaki, ʻo ʻatā Tokonaki. Pea mo e fakaafe loto māfana kiate kimoutolu kuo fuoloa hoʻomou taʻeō ki he lotu, pea mou ongoʻi mafasia homou laumālie, koeʻuhi ko e fuʻu lahi e ngaahi kavenga ʻi he ngaahi siasi ʻoku mou kau ki ai, pe ʻoku mou nofo he ngaahi siasi ʻoku mou ongoʻi ʻoku ʻikai ke fafanga fakalaumālie kimoutolu ʻe he folofola, pe ʻoku ʻikai ke fakahinohino ai ʻa e moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakaafe kiate kimoutolu, mou ō mai ke tau lotu. ʻEtau ngaahi faiʻanga lotu, Faifekau Lōpeti Palu ʻi hono ʻapi nofoʻanga pē ʻi Hasunia Kaveka ʻi Kolomotuʻa, ko e fika 122 Waterloo Road, Waterloo Road ʻi Greenacre, ʻi Senē, pea mo e falelotu Papitaiso ko ē ʻi Anahaina ʻi Honolulu, ko e taimi lotu ʻa Honolulu, ko e taimi 3 efiafi Sāpate, talaʻehau ia mo kimautolu ʻi Senē, taimi 3, taimi 10, ʻa e Faifekau Lōpeti Palu ʻi Kolomotuʻa. Kae kehe, tau fononga mai he tohi Hepelū, tau aʻu mai eni ki he vahe 5. Naʻa tau sio he vahe 4 ki he mālōlōʻanga faka-Sāpate kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa e kakai ʻoku fanongonongo ki ai e kosipeli. ʻA ia naʻe ʻikai hū ki ai kinautolu naʻe tala ki ai e ongoongolelei tatau pē ʻenau fononga ʻi toafa mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa, ka naʻe ʻikai ke nau hū ki ai koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea toe lea ʻa Tēvita, Saame 95, ko e ʻaho ni pē, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Koeʻuhi ʻoku kei tuʻu pē mālōlōʻanga faka-Sāpate ko ē. Pea tau ō mai ko ē vahe 5, ʻo fakahinohino leva ai kiate kitautolu ia ʻi he kiʻi konga ko eni ʻoku ʻi ai hotau taulaʻeiki, ʻa ia ko e ngaahi tokoni eni ia ʻoku fai ia kiate kitautolu naʻe ʻikai maʻu ia ʻe he kāinga ko ē naʻe ʻi toafa. Ko e ngaahi tokoni eni ia ʻoku fai kiate kitautolu koeʻuhi ke tau aʻusia ʻa e mālōlōʻanga faka-Sāpate kuo talaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e ngaahi fakakaukau ʻe tolu ʻi he tohi Hepelū vahe 5. Ko hono ʻuluaki pē, tau fiemaʻu ʻe kitautolu ha taulaʻeiki lahi ʻoku ne aʻusia hotau ngaahi vaivaiʻanga. Veesi 1 ki he 4, kau lau atu pē. He ʻilonga ha taulaʻeiki lahi, ko e meʻa ʻi hono toʻo mei he kakai, ko ia ʻoku fakanofo ia maʻa e kakai ke tokanga ki heʻenau ngaahi meʻa mo e ʻOtua. Ke ne ʻatu koeʻuhi ko e angahala, ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau. Ko e tokotaha ʻoku ne lava ke fai fakaʻatuʻi ki he faivale mo e kakai kuo hē, koeʻuhi kuo kāpui mo ia foki ʻe he vaivaiʻanga. Pea koeʻuhi ko e meʻa ko ia kuo pau ai ke ʻatu ha feilaulau maʻa e angahala ʻo ʻikai ia ko e kakai pē, ka maʻana foki. Kaeʻumaʻā, ʻoku ʻikai ke toʻo ʻe ha taha ʻa e lakanga ko ia maʻana, ka ʻi hono ui ki ai ʻe he ʻOtua, ʻo hangē foki ko ʻĒlone. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, tau fiemaʻu ha taulaʻeiki lahi kuo ne ʻosi aʻusia hotau ngaahi vaivaiʻanga. He ko e palopalema foki ia siʻi kakai he toafa, honau ngaahi vaivaiʻanga, naʻa nau fekuki mo ia he toafa, pea naʻe fakatupu houhau ia ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ha taha ia ke tuʻu vahaʻa. ʻA ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki e taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Ko e ongo foʻi meʻa mamafa ʻe ua ʻo e taulaʻeiki faka-ʻĒlone eni ʻoku tuʻu ko eni. ʻA ia ko e faka-ʻĒlone foki he ko e hako ʻo ʻĒlone. Naʻe ui kinautolu ko e kau Līvai. Ka ko e hako ko ʻĒlone, foha ʻo ʻĒlone, foha ʻo ʻĒlone. Ko nautolu ia naʻe tuku ki ai ʻa e taulaʻeiki lahi ko ē ʻi ʻIsileli. Taulaʻeiki lahi naʻe hū tuʻo taha pē ia ki he potu toputapu he taʻu. Ka ko e toenga e kau taulaʻeiki naʻa nau tuʻu, pea ko e ongo foʻi meʻa ʻe ua naʻe ui ai kinautolu. Ko hono ʻuluaki, kuo pau ke nau aʻusia ʻa e ngaahi vaivaiʻanga ʻo e kakai. So ko e taulaʻeiki lahi naʻe toʻo ia mei he kakai ʻo fakanofo ia maʻa e kakai. So ko e mahuʻinga ia. Koeʻuhi ke nau ʻatu e ngaahi angahala, koeʻuhi ko e angahala, ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau. Pea ko e tokotaha ko ia, ʻo ne lava ke fai fakaʻatuʻi, ke fai vale ʻa e kakai, ʻa e kakai kuo hē. Koeʻuhi he naʻe kāpui foki mo ia he vaivaiʻanga. ʻA ia, meʻa naʻa tau sio ki ai he fakaʻosiʻosi ko ē vahe 4. Tala mai tau maʻu ʻe tautolu taulaʻeiki fungani ʻasi atu he ngaahi langi, ne ʻosi ʻahiʻahiʻi ia ʻi hotau ngaahi vaivaiʻanga. Pea naʻe pehē pē mo e kau taulaʻeiki ko ē naʻe ui ko ē ʻi toafa. Ne kāpui kinautolu he naʻe toʻo kinautolu mei he kakai, nau aʻusia ʻa e ngaahi vaivaiʻanga ko ē ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau tokanga ki he meʻa ʻa e kakai, ke ʻatu ʻenau ngaahi meʻa ki he ʻOtua. Ke ne ʻatu koeʻuhi ko e angahala, ngaahi meʻaʻofa, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga. Ko e palopalema ko ē ʻo ʻetau fononga ko ē ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua ko e angahala. Naʻe tō e fuʻu kakai ko ē he toafa ko e angahala, pea ko e tefito ʻo e angahala, pe ko e aka ʻo e angahala, ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa pē naʻe kamata meia ʻĀtama. Ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga e toe lea ko ē ʻa Tēvita, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fakaongo ki hono leʻo, ʻoua te mou fakafefeka homou loto, hangē ne fai ko ē ʻi toafa. Sio? He ko e palopalema, ko e aka loloto e palopalema, ko e mātuʻaki talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa naʻe fiemaʻu e kau taulaʻeiki, kuonga Fuakava Motuʻa ke nau tuʻu ʻo ʻatu e ngaahi feilaulau ko ia, koeʻuhi ke nau lava ke fakaʻatuʻi e fai vale mo e kakai kuo hē, koeʻuhi he naʻa nau aʻusia mo nautolu e vaivaiʻanga ko ē ʻo e kakai. Ka ko ia kuo pau, ko e ʻuhinga naʻe pau ke nau tuʻu ai he kuo pau ke nau ʻatu ʻa e feilaulau maʻa e angahala ʻanautolu mo e angahala ʻa e kakai. Ko hono ua, ko e ʻulungaanga hono ua ko ē naʻe fili ʻaki ʻa e kau taulaʻeiki, naʻe pau ke ui ia ki he lakanga ko ia mei he hako ʻo ʻĒlone. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lau ki ai ʻanenai. Pau ke toʻo ha taha e lakanga ko ia, heʻikai toʻo ha taha e lakanga ko ia maʻana, veesi 4. Ka ʻi hono ui ki ai ʻe he ʻOtua ʻo hangē foki ko ʻĒlone. So, meʻa mahuʻinga ia, ʻa ia ko e taulaʻeiki faka-ʻĒlone naʻa nau tuʻu, naʻa nau maʻu e ngaahi vaivaiʻanga ʻo kitautolu. Pea naʻa nau tuʻu ke fai e feilaulau, koeʻuhi ko e angahala ʻanautolu mo e angahala ʻa e kakai. Sai. Ko e palopalema pē ʻo e kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone, ko e ʻuhinga ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻilo e angahala, ʻoku ʻikai ke nau lava heʻenau ngāue ke taʻofi ʻa e angahala. Ko e meʻa pē naʻa nau fai, ko ʻenau hangē pē ha kiʻi plasta naʻe fai ki he angahala. ʻIkai ke nau lava ʻe nautolu ʻo liliu e angahala heʻenau feilaulau naʻe fai. Te tau toki sio ki ai ʻamui ange, ko ʻenau meʻa pē naʻe fai ko e fakamanatu angahala he taʻu kotoa pē. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai lava ʻe he fuʻu angahala, ʻe he fuʻu kakai ko ē he loto toafa ke ʻave ʻenau ngaahi angahala heʻenau ngaahi feilaulau. Ko ʻenau sio tuʻu pē ngaahi feilaulau ia. Ka ko e naʻe fiemaʻu ia ke te haʻu koe ʻo ʻai ʻete feilaulau angahala, ʻoku ʻikai ko ʻete haʻu pē kita he ʻaho ni ʻo fai ʻete feilaulau angahala, koeʻuhi ka te toe hoko atu ʻete angahala ʻapongipongi. He naʻe pehē ʻenau moʻui he toafa. Pea ko e kakai ʻoku pehē ʻenau moʻui. Nau meʻa pē nautolu ka pātele, vete ʻenau ngaahi angahala he ʻaho ni, koeʻuhi kae hoko atu ʻenau ngaahi angahala ʻapongipongi. Naʻe pehē tofu pē moʻui ʻa haʻa Siuta ʻi he kuonga palōfita ko Selemaia, naʻa tau talanoa ki ai, tau fononga mai ko ē tohi Selemaia, vahe 7. Nau fai angahala mei Mōnite ki he Tokonaki, Sāpate nau hū mai ki he temipale pea nau pehē, ko e temipale, ko e temipale ʻo Sihova, ko e temipale ʻo Sihova. Heʻenau tui tokua, hangē temipale ha meʻa maluʻi ki heʻenau ngaahi angahala. He naʻe pehē e fakakaukau ʻa e kakai ko eni toafa. Ko e hangē taulaʻeiki ha meʻa maluʻi pē kiate kinautolu ke hokohoko atu pē ʻenau ngaahi angahala. ʻOku pehē e lotu kiate koe he ʻaho ni. Hangē pē ʻoku haʻu koe he lotu he Sāpate, ko e haʻu pē ke hanga ʻo fakatonuki e puha, kuo ke haʻu ki he lotu, koeʻuhi ke fakamolemole hoʻo angahala mei Mōnite ki he Tokonaki. Kae hoko atu pē hoʻo fai angahala ʻau he Mōnite hono hoko ko ē ki he Tokonaki hono hoko ko ē. ʻIkai ke ha liliu ia ʻi he moʻui. Ko e haʻu pē koe ki he lotu, koeʻuhi ko e foʻi fatongia ke fai, pe koeʻuhi pē ko e Tonga koe, pe koeʻuhi pē ko e ke ha meʻa te ke fai he Sāpate, pe koeʻuhi pē ko ho lakanga. Ka ʻoku ʻikai ke haʻu ʻau koeʻuhi ko hoʻo fakaʻamu ke liliu hoʻo moʻui, ke ke ʻalu ki he ngāue ʻoku makehe ko ia. Tau fanongo ki he kau malanga mai ko eni, he kau fili Fale Alea. Ko hono moʻoni ʻona kāinga, tatau pē tā kotoa, ʻoku ʻikai ke tau falala, ʻoku ʻikai ke tau kei falala ki ha taha. Ko hono moʻoni ko e puleʻanga ko eni ʻo ʻAisake Eke, ʻoku tau ongoʻi ʻe tautolu ʻoku nau siʻi feinga ke fai ngaahi ngāue lelei. Tau ʻamanaki pē lava. Tau ʻamanaki pē lava. Talu eni mei he 2010, ʻetau lele mai system ko eni mo e ʻikai pē ke tau sio tautolu ki ha lelei maʻa e kakai ʻo e fonua. Ko e fetāʻaki pē ia, tataki, kumi hono kiʻi mafai mo hono kiʻi faingamālie ke nautolu ʻoku nau hū ki Fale Alea, pea ʻosi ange meʻa ia, ko e kautaha vakapuna ia ʻe ua, ko e kautaha kehe, kautaha kehe, kuo lahi e ngaahi meʻa. Ko e lolotonga ʻetau ʻai e kautaha vaka, e kautaha vaka ko ē, toe ʻomai e vaka ia ʻe taha. ʻOku ʻikai ke lava ke tokoniʻi ʻa e meʻa ʻa e kakai. Ko e taulaʻeiki, ko e lakanga fakataulaʻeiki naʻe tuʻu ke fai ʻa e ngāue maʻa e kakai. Hangē pē ko e lakanga ko ē ʻoku vili atu ki ai e kau Fale Alea, ka ko hono moʻoni, naʻe ʻikai lava, koeʻuhi he ko e ʻuhinga ʻoku tau sio, ko e ʻuhinga ʻetau lea ki he meʻa ko eni ko ʻetau sio ko ē ki he kakai, ʻoku ō mo meʻa ngāueʻaki e lotu. Pea ʻoku tau tui ko e kau Fale Alea ko eni, tau vaka mai he lotu. Pea mou siosio lelei pē. ʻI ai pē siʻi kakai, pea ko e kakai ko eni naʻa nau lolotonga puleʻanga he taimi ni, nau fakamoʻoni mai nautolu kiate kitautolu, nau lava fai e ngaahi meʻa ʻe ala ʻaonga ki he fonua mo e kakai. ʻOku totonu ke tau siosio lelei ki he kakai, totonu ke tau ʻave ki he Fale Alea ke te nau lava fai ha lelei maʻatautolu. Kae kehe, ko e palopalema koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava he lotu ia ʻo liliu ʻetau moʻui. Sio he naʻa tau ʻi he puleʻanga ko ē ʻo e Palēmia kimuʻa, Sovaleni, ʻoku ʻamanaki pē ʻoku siʻi ako ʻe Sovaleni e meʻa lahi ʻi heʻene maumau e Sāpate, mo ʻene vilitaki ke lele ʻū ngāue Sāpate, koeʻuhi ko ʻene tulituli ʻana ki heʻene ngāue fakapolitikale, mo ʻene taumuʻa fakapolitikale, ʻo maumau e Sāpate ʻo hotau fonua. ʻOku ʻamanaki ko ʻene hifo ko eni mei he Palēmia, kuo ne ako e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi he ko e meʻa mahuʻinga, ka tau ō mai ki he lotu, ʻai ke mahino ko e kakai lotu kitautolu, tau falala ki he ʻOtua, te tau meʻangāueʻaki pē lotu ke lava e meʻa ʻoku tau loto ki ai, pea ʻosi pē pea liʻaki e lotu. Ko e meʻa naʻe palopalema ai ʻa e kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone ʻi he toafa. Naʻe ʻikai ke nau lava kinautolu ke liliu e moʻui e kakai, naʻe haʻu pē kakai ia ke fai ʻenau kiʻi feilaulau koeʻuhi kae hoko atu ʻenau moʻui fakausousa mo ʻenau lāunga mo ʻenau talangataʻa, taʻetui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Hono ua, ʻomai leva he veesi 5 ki he 10, kuo tau maʻu eni ʻe tautolu ha taulaʻeiki lahi, ʻoku ne ʻosi aʻusia hotau ngaahi vaivaiʻanga ʻia Kalaisi. Veesi 5 ki he 10, fanongo kau lau atu pē veesi ko ia. Ko ia naʻa mo Kalaisi, naʻe ʻikai te ne hākeakiʻi ʻe ia ia ke taulaʻeiki lahi. Ka ko ia pē naʻa ne folofola kiate ia, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni. Hangē foki ko ʻene folofola ʻi he potu ʻe taha, ko e taulaʻeiki koe ʻo lauiʻitāniti ʻi he ʻalunga ʻo Melekiseteki. Ko e tokotaha ko ia, ʻi he ngaahi ʻaho ʻene nofo kakano, naʻa ne ʻatu e ngaahi lotu mo e ngaahi hū tōtōaki kiate ia naʻe mafai ke fakahaofi ia mei he mate, ʻo ne fai ʻaki e fuʻu kalanga mo e tangi loʻimata, pea naʻe tali, ko e meʻa ʻi heʻene fai fakaongoongo, ʻio, neongo ko e ʻAlo ia, ka naʻa ne lava ʻi heʻene talangofua, ko e ako ʻene ngaahi mamahi. Pea kuo fakahaohaoa leva, naʻa ne hoko maʻanautolu fua pē ʻoku talangofua kiate ia ko e tupuʻanga ʻo e fakamoʻui ʻoku lauiʻitāniti. He ui ia ʻe he ʻOtua ko e taulaʻeiki lahi ʻi he ʻalunga ʻo Melekiseteki. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakamatala e konga ko eni, veesi 5 ki he 10 ʻo Hepelū vahe 5. Kuo tau maʻu eni ʻe tautolu taulaʻeiki lahi ʻoku kehe ia mei he kau taulaʻeiki lahi ko ē ʻi toafa. Taulaʻeiki lahi eni ʻoku ne aʻusia hotau ngaahi vaivaiʻanga ʻia Kalaisi. ʻE Kalaisi, pea ʻoku ne lava ia ke hūfekina, ʻosi ke talamai naʻe ui mo ia. Manatuʻi naʻa tau pehē ʻanenai ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga ko ē taulaʻeiki ʻi he hako ʻo ʻĒlone, kuo pau ke ui ia mei he hako ʻo ʻĒlone ke ne hoko ko e taulaʻeiki, pehē foki mo Kalaisi. Talamai veesi 5, naʻe ʻikai te ne hākeakiʻi ʻe ia ke taulaʻeiki lahi ka naʻe ui ia. ʻA ia ko e ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko hoku ʻAlo koe. ʻAho ni kuo u fakatupu koe. ʻA ia ʻoku kiʻi tānaki mai ē mei he Saame 2. Ke fakatahaʻi e papitaiso ʻo Sīsū, pea mo e fakakakato ʻiate ia ʻa e folofola ko eni ʻa e Saame 2 ke mahino ko e Mīsaia ʻa Kalaisi. Kuo hoko ʻa e Mīsaia ko hotau taulaʻeiki lahi ia. Taha foki eni e ngaahi meʻa naʻe fihi ʻaupito pea naʻe aʻu ki he ngaahi takainga tohi ko ē ʻo e Tahi Mate. ʻA ia ko e ngaahi takainga tohi foki eni naʻe toki maʻu he taʻu 1946, 1947. Pea maʻu e ngaahi konga tohi ʻoku nau lea ʻo pehē tokua ko e Mīsaia ko e toko ua. ʻE ʻi ai e Mīsaia he hako ʻo Tēvita, pea ʻi ai mo e Mīsaia he hako ʻo Līvai. ʻA ia ko e Mīsaia ke ʻeikitau mei he hako ʻo Tēvita, mo e Mīsaia ke fai e feilaulau mei he hako ʻo Līvai. Pea naʻe nofo mai ai e toʻu tangata ʻo aʻu mai ki he kuonga ko ia. ʻA ia ko e kuonga e vahaʻa ʻo e ongo fuakava, meimei ko e taʻu ʻe 200 tupu kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻa e ngaahi takainga tohi ko ē Tahi Mate, naʻa nau ʻamanaki pē ʻa haʻa Siu ia, ko e ongo Mīsaia ʻoku hanga ʻe Hepelū ʻo talamai kiate kitautolu taha pē. Ko e Mīsaia ʻo Tēvita ko e taulaʻeiki lahi ia ko ē, fakatupu he ʻaho ni. ʻA ko ē naʻe papitaiso ʻa Sīsū. Manatuʻi, ʻoku tau fakamatala maʻu pē ko e papitaiso ʻa Sīsū, ʻikai ke hangē ia ko hono papitaiso kitautolu, ʻikai ke nau vilitaki mai. Tokua kuo pau ke papitaiso kitautolu koeʻuhi ka tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku ou tui au ki he papitaiso, pea ʻoku tui e siasi ʻoku ou tauhi, ʻoku mau papitaiso ʻe mautolu e kakai tui. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui ko e papitaiso ʻoku fuʻu fiemaʻu ia, kae maʻu ʻe ha taha e moʻui taʻengata. Manatuʻi ko e ʻosi ʻi ai e kakai naʻa nau muʻomuʻa ʻiate kitautolu naʻe ʻikai ke nau kau nautolu he papitaiso ko eni. Pea naʻe ʻi ai e kakai naʻe papitaiso ʻi toafa. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu naʻa nau papitaiso ʻia Mōsese, fononga ʻi toafa. Naʻa nau mate pē nautolu he toafa, ko e talangataʻa. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pehē ia ke ʻi he papitaiso pē ʻiate ia pē te ne lava ke fakahū kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻIkai. Ko e papitaiso ia ko e sākalamēniti, ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa pē ia. Ko e fakaʻilonga ʻi tuʻa ko kitautolu, ko e kakai kitautolu kuo liliu ʻetau moʻui ʻe Kalaisi. Hangē pē ko hono fakameleukuʻi kitautolu he vai lahi, pea fokotuʻu ʻaki kitautolu, tau fakaʻamu ke tanu ʻetau angahala, tau moʻui motuʻa mo e tangata motuʻa, kae fakatoetuʻu kitautolu ʻe Kalaisi. Ko e papitaiso kitautolu kakai tui. Ko e papitaiso ʻa Kalaisi ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ʻaʻana ia ke toe pehē ke fakameleukuʻi ia he vai tokua. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Māmonga ia ko e fakakakato tokua e māʻoniʻoni. Ko e hā e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi naʻe fakakakato? ʻIkai ke ʻi ai haʻane māʻoniʻoni ʻaʻana naʻe toe fakakakato, he naʻe ʻosi kakato pē ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana ʻiate ia pē, he naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ʻaʻana. Ko hono papitaiso, ko hono ui ia ke hoko ko hotau taulaʻeiki lahi, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū. Ko hoku ʻAlo koe, folofola ko ē naʻe hoko ko hono papitaiso. Ko hoku ʻAlo koe, ko koe kuo u hōifua ki ai, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni, kuo u hōifua kiate koe ʻi he ʻaho ni. Ko hono fakahā mai mei langi ko hotau taulaʻeiki lahi ē. Ko hono fakanofo, ko hono ui ia ke ʻai ke lave ki ai, ko hono papitaiso ia. Tau atu ko e sio ko e vaitafe Soatani, mau fakamuimui ko ē ki ʻIsileli. Ko e fuʻu vaitafe ʻuli moʻoni moʻoni. Mahalo pē naʻe maʻa ē kuo hili. Ko e vaitafe ʻuli ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku ou pehē naʻe ʻave hotau ʻEiki ʻo papitaiso he tapu mo ia, ʻo fakameleukuʻi he vai ʻuli ko ia, ke ne ʻave ʻuli ʻa māmani kātoa ki he kolosi. Koeʻuhi kae lava ke fakamaʻa koe mo au mei heʻeta ngaahi angahala, ke ta maʻu ʻene māʻoniʻoni ko ē ʻaʻana naʻe haʻu mo ia. ʻA ia ko e papitaiso ʻa Kalaisi, kau toe ʻai atu, ʻoku ʻikai tatau ia mo e papitaiso ʻa e kakai tui. ʻOku makehe hono papitaiso ʻona he talamai ʻe Hepelū, ko e ʻaho ia naʻe ui ai ia ki hono lakanga fakataulaʻeiki, koeʻuhi ke ne tokanga ki he meʻa ʻatautolu ʻo ne ʻatu ʻa e feilaulau. Koeʻuhi ko e angahala ʻatautolu, naʻe ʻikai haʻane angahala ʻaʻana. Ko hono ʻai ia ke lave ki ai ʻetau ngaahi angahala ke ne maʻu e lakanga fakataulaʻeiki. Pea hangē ka naʻe sio naʻe ui ia veesi 6 Hepelū vahe 2, ki he ʻalunga ʻo e taulaʻeiki faka-Melekiseteki. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke ngata pē hono toʻo mai e kiʻi konga ko ē mei he Saame 2, kae toe toʻo mai mo e kiʻi konga mei he Saame 110, ʻoku pehē ko e taulaʻeiki ko ē ʻo lauiʻitāniti ʻi he ʻalunga ʻo Melekiseteki. Te tau toki sio ki ai ʻamui he fakamatala ʻa e tohi Hepelū, ki hono mahuʻinga e taulaʻeiki lauiʻitāniti. Ko hono ʻuhinga he ko e kau taulaʻeiki ko ē hako ʻo ʻĒlone, naʻe fakangata ʻenau ngāue fakataulaʻeiki ʻe he mate. Sio, ʻikai ke nau lava nautolu ʻo tuʻu ai pē, ʻai haʻu e taulaʻeiki ko ē, toe feinga ke mahino ki ai e ngaahi angahala ʻaʻaku mo koe, ʻosi pea mate, toe haʻu ē, toe fakamatala ki ai ʻetau ngaahi angahala mo e ngaahi meʻa ko ē, sio. Fiemaʻu taulaʻeiki ʻoku tuʻu ai pē, ko ʻene mahino pē ki ai ʻeku angahala ʻi he kuohili ʻo haʻu ai pē, koeʻuhi ke ne tuʻu ʻo fai hoku hūfekina ʻo lauiʻitāniti pea taʻengata. Ko e taulaʻeiki he ʻalunga Melekiseteki. Pea ko Sīsū tokotaha pē, ko lave pē ki ai ki he taulaʻeiki ʻalunga Melekiseteki ʻa e Māmonga, pe ko e tevilo, pe ko e hā, ko e puletapu Melekiseteki. Ko e puletapu Melekiseteki ia ko Sīsū Kalaisi pē taha ʻoku ʻai ki ai. He koeʻuhi ko e lakanga ko ia, ko e taulaʻeiki taʻengata ia. ʻOku tuʻu ia taʻengata. Tuku kehe kapau ko e fakakaukau ʻa e Māmonga tokua ko ʻenau fakamaʻu taʻengata, ʻe tuʻu ai pē ʻo taʻengata, ʻenau fakamaʻu heni, pea fakamaʻu ʻi langi. Ko e foʻi meʻa foki ko ia ko e foʻi maʻu hala ia. Ko e foʻi veesi ko ia, toʻo mai ko ē mei Mātiu vahe 18, ʻoku ʻuhinga ko ē, ko e ʻuhinga ia ki he fakamaʻu taʻengata, ki he mali taʻengata. ʻUhinga ia ki he meʻa ko ē ʻe loto taha ki ai e siasi, ʻo ka fai ʻe ha taha ʻo e kau mēmipa ʻo e siasi ha angahala. ʻUhinga ʻa Paula ki he feʻauaki ʻi he siasi Kolinitō, ʻi heʻene tohi ko ē 2 Kolinitō vahe 5. Kapau ko e ngaahi tangata naʻe ō mai ke fakamaauʻi e siasi pea talaange ʻe Paula, ʻoku ou ʻi hena hoku laumālie, mou fakataha pea mou tuʻutuʻuni. Meʻa te mou tuʻutuʻuni, te u poupou ki ai hoku laumālie. Pea talamai leva ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 18, fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa te u ʻi ai. Ko e ʻuhinga ki he fakataha ko ē e siasi ʻo nau tuʻutuʻuni. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e maʻu hala pē mo e fakakaukau tokua, ʻoku nau haʻi heni ʻalunga faka-Melekiseteki ʻe haʻi ia ʻi hē. Taha pē hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki ko Sīsū Kalaisi, mahino ki ai hotau ngaahi vaivaiʻanga, he ne ʻosi ʻahiʻahiʻi hotau ngaahi vaivaiʻanga kotoa pē. ʻIkai haʻane angahala. Pea ʻoku ne uki kitautolu ke tau, ko e fakaʻosi eni ko e vahe 4, ʻunuʻunu atu mālohi ʻo kole. Ko e sio ki ai, ko hono ʻuhinga ʻetau ʻunuʻunu atu mālohi. Hepelū vahe 5 veesi 7, ko e tokotaha ko ia, he ngaahi ʻaho ʻene nofo kakano naʻa ne ʻatu e ngaahi lotu mo e ngaahi hū tōtōaki kiate ia naʻe mafai ke fakahaofi ia mei he mate, ʻo ne fai ʻaki e fuʻu kalanga mo e tangi loʻimata. Pea naʻe tali ʻene lotu, ko e meʻa ʻene fai fakaongo. Sio ki he meʻa mahuʻinga. ʻOku pehē ko e meʻa mahuʻinga ʻetau sio kia Sīsū Kalaisi, naʻe tali ʻene lotu, ko e meʻa ʻene fai fakaongo. Naʻa ne kole, ko e ʻuhi ko ʻene mana ne kole, ʻE Tamai, ʻoua muʻa naʻa fai hoku loto kae fai ho finangalo. Naʻa ne tangi loʻimata, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? ʻOua muʻa naʻa lau e kovi ko eni kiate kinautolu, kae lau kiate au. Naʻe tali ʻene lotu, ko ʻene fakaongoongo ki he Tamai. Kāinga, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke lotu mo ʻaukai, mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻetau fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe tali ʻene lotu, ko ʻene fai fakaongoongo. Pea naʻe ako ia heʻene ngaahi mamahi, ʻa ia ko e veesi 8. ʻIo, neongo ko e ʻAlo ia, ka naʻa ne lavaʻi ʻene talangofua. Naʻe ako ia heʻene ngaahi mamahi. Naʻe ako ia e talangofua mei heʻene ngaahi mamahi. Kāinga, ko e Kalisitiane kotoa pē ʻoku fou he fuʻu mamahi lahi. Ngaahi mamahi koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku lea atu ko eni, ʻoku ou fou he fuʻu mamahi ko ia. Pea ʻoku ou fou fiefia ai. Vikiviki he ngaahi mamahi. Koeʻuhi ko ʻeku ʻilo ʻoku tupu ai e kātaki, tupu ai e lava e ʻahiʻahi, tupu ai e fakatuʻamelie. Koeʻuhi kuo ʻai ʻe Kalaisi ʻene ʻofa ʻi muʻa. Sio, tau lavaʻi hotau ngaahi mamahi. Koeʻuhi kuo ako kitautolu heʻetau talangofua pē kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tala mai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku kovi e fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa ko ē, malanga kakai fefine, mo e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku kovi kākā, mo e loi, mo e fai fakatuʻasino e lotu, mo e lotu pē koeʻuhi ke maʻu ha lelei, mo ha tāpuaki maʻau mo e kiʻi fāmili. Tuku e ngaahi meʻa ko ē, tau talangofua ki ai, sio, ʻoku akoʻi kitautolu ai, ke tau mamahi pē kitautolu. Ka talangofua pea fakahaohaoa leva hotau ʻEiki ai heʻene ngaahi mamahi pea ʻoku ne hoko ia maʻatautolu kotoa pē ʻoku talangofua kiate ia, ko e tupuʻanga fakamoʻui ʻoku lau ʻitāniti. Ko e veesi 9, sio, mahuʻinga ʻetau talangofua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻoku ou lea maʻu pē ki he kau tali ʻo Sīsū. Ko fē tali ʻo Sīsū? ʻAi ke mahino ke tali ʻo Sīsū ke talangofua kakato kiate ia. ʻOku ʻikai ke ke tali pē koe ʻa Sīsū ko e haʻu pē ko e fakamoʻui. ʻOku haʻu ʻa Sīsū ko e fakamoʻui mo e ʻEiki. Koeʻuhi ke ne tuʻutuʻuni hoʻo moʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku tapui ʻe Sīsū, te ke tapui ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakaʻatā ʻe Sīsū, pea ke fakaʻatā ai. Sio, ko e meʻa pehē. ʻOku taau ke tautolu kotoa pē ʻoku talangofua kiate ia, ʻoku hoko ʻa Sīsū ia ko e tupuʻanga ʻo e fakamoʻui lau ʻitāniti, he kuo ui ia ko e taulaʻeiki lahi ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. ʻE toki hoko atu e fakamatala ʻi he vahe 7, fakaikiiki ai e ʻalunga ko ia. Mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi e meʻa ko ia ʻi heni. Tau maʻu e taulaʻeiki ʻoku tuʻu maʻu ai pē ʻi ʻitāniti, ʻoku ne ʻafio, ʻoku ne ʻilo ʻetau ngaahi vaivaiʻanga, pea ʻoku ne hūfekina kitautolu, ʻoku tali ʻe he ʻEiki ʻene lotu. Sio, tala mai he himi, ʻoku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻosi taulaʻeiki ʻo māmani kotoa, ʻo tuhu ki hono ngaahi mata monukā. Ko hono nima mo hono ongo nima, hono ongo vaʻe, mo hono vakavaka. ʻO kole ki he Tamai ke ʻoua ko au. Mahuʻinga ʻaupito ia. Kole ki he Tamai ke ʻoua ko au. ʻOku pehē ʻoku tonu ke mahuʻinga mālie pehē kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Fakaʻosi leva. Kae ngata pē ʻoku tau maʻu ha taulaʻeiki lahi fungani ko Kalaisi ʻi he ʻalunga Melekisēteki, ʻoku ne ʻatu e feilaulau ki heʻetau ngaahi angahala, pea ʻoku ne hūfekina ʻene ngaahi meʻa, pea ʻoku tali ia, pea ʻoku ne fakahaohaoaʻi kitautolu ʻoku talangofua kiate ia. Ka kapau te tau moʻui ʻaki e folofola, te tau fiefia ʻi hotau taulaʻeiki lahi ko Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi poini hono tolu ia. Ko e veesi 11 ki he 14 kau lau atu. ʻA ia ʻoku lahi ʻemau fakamatala ke fai ki ai, faingataʻa hono fakaʻuhinga koeʻuhi ko hoʻomou hoko ko e kau ongongataʻa. He neongo naʻe totonu ke mou faiako koeʻuhi ko hoʻomou fuoloa, ka ko hoʻomou taau eni ke toe akoʻi kimoutolu ʻe ha taha ʻa e motuʻa lea ʻo e ngaahi ʻelemēniti ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo, kuo mou hoko ha kakai ʻoku tuha mo ha huʻakau pē ʻo ʻikai ko e meʻakai mālohi. He ʻilonga ʻa ia ʻoku meʻakai ʻaki ʻa e huʻakau, ʻoku ne taʻepoto ʻi he folofola ʻo e māʻoniʻoni, he ko e valevale ia. Ka ko e meʻakai mālohi, ʻoku ʻanautolu ʻoku matuʻotuʻa. ʻA kinautolu ʻa ia ko e meʻa ʻi heʻenau faʻa fai, ʻo ako honau ngaahi ongoʻanga, ke sivi ʻa e lelei mo e kovi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola. Ko e meʻa ʻoku taau ke fakamatuʻotuʻa ai ʻemau moʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai e veesi ko eni. Kapau te tau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe fakamatuʻotuʻa ai kitautolu. Pea te tau fiefia ai ʻi he maʻu, te tau ongoʻi ʻi hotau loto ʻa e mahuʻinga mo e moʻoni mo e lelei ʻo e taulaʻeiki lahi ko eni. He te tau lava fakafaikehekeheʻi ai ʻa e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi. Sio, ko e tui au ia ko e ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai ke matuʻotuʻa feʻunga e tokolahi na mo e kau faifekau. Teʻeki ke lava ke matuʻotuʻa ke nau lava ʻo tuʻu he meʻa ko ē ʻoku tuʻu ai hotau taulaʻeiki lahi. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ki he kiʻi kāingalotu ko eni, malanga ki ai ʻa e tangata ko eni e tohi Hepelū. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko hai naʻa ne fatu e tohi. Ka ʻoku tau ʻilo ko e foʻi malanga. Te tau toki aʻu ki he vahe 13, veesi 22, pea te ne talamai ia ko ʻene lea fakalotolahi ʻoku fai. Ko e hingoa ia e malanga ko ē naʻe fai ko ē ʻi he sinakoke ʻo Haʻa Siu. ʻA mou sio ki he meʻa ko eni, veesi 11, Hepelū vahe 5. Lahi ʻemau fakamatala ke fai ki ai pea toki fai ia, he ko ʻetau hoko atu ko eni vahe 6, vahe 7, ʻe fai e fakamatala ki he taulaʻeiki ʻi he ʻalunga ʻo Melekiseteki. Pea faingataʻa hono fakaʻuhinga, koeʻuhi ko hoʻomou hoko ko e kau ongongataʻa. ʻA ia, ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e kakai lotu ko e kakai ongongataʻa, pea ʻoku ʻikai ke tupu ʻenau moʻui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau lea ki ai he ngaahi meʻa ko eni, hangē ko e kakai ko ē ʻoku nau nofo he ngaahi siasi talia fakasōtoma. Koeʻuhi ko ʻenau ongongataʻa, ʻoku ʻikai ke tupu ʻenau moʻui. Te sa ʻoku nau maʻu e ngaahi fuʻu lakanga mahuʻinga naʻe talamai ʻe he tama kiate au. Hono ʻuhinga ʻenau nofo ko ē Metotisi Nuʻusila, ʻoku nau fiefia he nofo pē he siasi koeʻuhi ʻoku nau maʻu e ngaahi lakanga māʻolunga. ʻE maʻu pē ngaahi lakanga māʻolunga ia ka ʻoku ʻikai ke matuʻotuʻa e moʻui, ke mahino, sio ko e matuʻotuʻa ē, ke nau lava ʻilo e meʻa ko ē ʻoku totonu mo e meʻa ko ē ʻoku hala. Ke nau lava fakafaikehekeheʻi e meʻa ko ē ʻoku tapu mo e meʻa ko ē ʻoku ngofua. Ē? He sio ki he, neongo naʻe totonu ke mou faiako, ʻa ia ko hono moʻoni naʻe totonu ke matuʻotuʻa e kiʻi kāinga. Ko e fuoloa hoʻomou tui. Ka ko hoʻomou taau eni ke toe ako kiate kimoutolu ʻe ha taha ʻa e motuʻa lea ʻo e ngaahi ʻelemēniti ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e hangē ni ko e ABC, ko e ʻuhinga e motuʻa lea. Motuʻa lea e ngaahi ʻelemēniti ʻo e folofola. Toe ako moutolu e ABC ʻo e lotu. Ko hono ʻuhinga e ako ʻo e ABC ʻo e lotu, koeʻuhi sio ki he, he kuo mou hoko ko ha kakai ʻoku tuha mo ha huʻakau pē ʻo ʻikai mo e meʻa mālohi. Koeʻuhi ko ʻenau ongongataʻa. Sio ki he meʻa mahuʻinga, ko e ongongataʻa. Manatuʻi ko e foʻi lea ko ē ʻoku ne fakafetuʻutaki e vahe 5 he mo e vahe 4, e fuʻu kakai ko ē ʻi toafa, naʻa nau ongongataʻa ki he tala ongoongo lelei naʻe fai kiate kinautolu, ʻa e ongoongo lelei ko ē ʻo e mālōlōʻanga fakasāpate. Naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu, naʻe ʻikai ke huʻi ʻe nautolu ʻaki ʻenau tui pīkitai ki he ʻEiki, ki he meʻa ko ia. Sio, pea ko e meʻa mahuʻinga ia e meʻa ko eni. ʻOku talamai, koeʻuhi ko e ongongataʻa ko ē honau loto, ʻoku pau pē ke, ʻoku nau kei kai huʻakau pē, ʻoku nau hoko ko e kakai, veesi 12, ʻoku tuha mo e huʻakau pē ʻo ʻikai ko e meʻa mālohi. He koeʻuhi ko e meʻakai, ko e ʻilonga ia ʻoku meʻakai ʻaki e huʻakau, ʻoku ne taʻepoto he folofola ʻo e māʻoniʻoni he ko e valevale. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e palopalema eni ʻo hotau ngaahi siasi fakametotisi he ʻaho ni. ʻOku nau kei valevale ʻia Kalaisi. Meʻapango ʻoku pau ke tau lea pehē, ko e lea ʻoku lea ʻaki e Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻuhinga e lea ko eni ko e pehē kuo u sai ange au. Ka ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni ko e talamai e meʻa ʻe he Tohi Tapu heni ʻa Hepelū vahe 5, koeʻuhi ko ʻenau ongongataʻa, veesi 11. Ko ia ai, ʻoku nau kei kai huʻakau pē he ʻoku nau taʻepoto he folofola māʻoniʻoni ko e valevale ia. Ko e meʻakai mālohi ia, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ki he folofola. ʻOku ʻave ia ki he matuʻotuʻa ʻa kinautolu, meʻa naʻa tau lave ki ai he kamata. Koeʻuhi ko ʻenau faʻa fai ki he folofola, nau faʻa moʻui ʻaki e folofola. Koeʻuhi ko ʻenau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo fakavaivai ʻenau moʻui, ko e meʻa foki ʻoku totonu ke fai kiate kitautolu. Tau ō mai ki he folofola ʻa e ʻOtua pea tau fakavaivai ki ai. Koeʻuhi ko ʻenau faʻa fakavaivai ki he folofola ʻa e ʻOtua, kuo nau ako honau ngaahi ongoʻanga. ʻA e mata, ʻa e telinga. Pea naʻa mo honau ihu. ʻOku ʻi ai pē taimi te ʻalu pē kita ʻo hū atu ʻo fanongo ha malanga. Te ʻosi namuʻi pē kita ia ʻoku namu kehe e meʻa ni. ʻOku ʻikai ke te ʻilo kita ia pe ko e ka, koeʻuhi he kuo te akoʻi kita hoto ongoʻanga mei he folofola. Ke te ongoʻi he meʻa taimi kotoa pē, ʻa e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi. Te te namuʻi pē kita ia ki he foʻi malanga ko eni ʻoku hū mai he ʻinitaneti, he Facebook, ʻoku kiʻi namu kovi. Teʻeki te ʻilo ke te pe ko e hā ka koeʻuhi he ko e meʻa ʻoku hoko ʻoku ʻiate kinautolu, kuo nau ako heʻenau moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻe ʻoatu e ngaahi meʻa lelei ia te nau koviʻia kinautolu ai. Sio, ko e ʻulungaanga e kakai ʻoku ongongataʻa ki he folofola. ʻE ʻoatu e meʻa ko ē ʻa e folofola te nau tala ʻe nautolu ko e meʻa muli ena ia, hangē ko e kakai ko ē kuonga Hōsea. Ka ʻoku mau kole ʻOtua Māfimafi ke ʻoua naʻa pehē homau kakai. ʻOua te mau ongongataʻa ki he folofola. He ko e, ʻoku ke fakatokanga mai kiate kimautolu, ko e ʻaho ni pē, mou ka fanongo ki ho leʻo. Pea mau fakaongo ki ai, ʻoua te mau fakafefeka homau loto, ko e fuʻu toʻu tangata kotoa ʻi toafa naʻa nau tō ʻikai aʻusia ho mālōlōʻanga, ko e ongongataʻa. ʻEiki, fakaongongofua muʻa homau loto. Mei muʻa ke ako maʻu pē kimautolu ʻemau moʻui ako folofola he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke mau lava ai ʻo sivi ʻo ʻilo e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi. ʻI heʻemau fanongo pē ki he ngaahi meʻa ʻoku mau fanongo ki ai, koeʻuhi ko ʻemau ʻilo mo ʻemau maheni mo e folofola. ʻEiki, pehē muʻa ha tāpuaki ki homau fonua, Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e Palēmia mo hono puleʻanga mo siʻi kakai ʻo e fonua. Mau kole ʻOtua, ʻomai ke mau hoko ko e kakai ʻoku moʻui fai ki hoʻo folofola, koeʻuhi ke mau ako homau ngaahi ongoʻanga, ke mau lava sivi ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi, ko e mo e fale ni, ʻi he fakafaingamālie ʻetau polokalama. Fakamanatu ʻetau ʻōlita fakafāmili, he efiafi mo e pongipongi, he efiafi pē ko e pongipongi. Tānaki mai ki he fāmili, e fānau, lau e Tohi Tapu, pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e ʻaho. ʻA ia ko au, ʻoku ou lau e vahe ua he efiafi, pea u mohe, ʻaho pongipongi lau e vahe ua. Koeʻuhi ke ke hanga ʻo ʻosiki e Tohi Tapu hoʻo lau he ʻaho kotoa pē. Ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.